Chini hathai, chini teima, chini bolong. Joto nino kaisha kothoma tongo. Borom kuchuk engjak nai kothoma, halok ki philmani kothoma. Chini kothoma. Cheng Haani Bwsarokni kothoma. Cheng no mung kabang ma ringjak phano. Chini ko, chini chamung, chini te. Joto phelai mung tong mani ulobo. Cheng no tamo thansa khai toni hinkhe, chini shini mung. Cheng joto kha o Haani Bwsa. Hayung rek Haani Bwsarokni Salo rugui TTAADC chini hukumu mukumu chini laibu mani goron te chini sini mungno khati naruknani tai hamyani yakni katiranani samai tang phiro jotono Hayung rek Haani Bwsarokni salni hamjakma te chiba Yapharkha.